Haino hai nogo borok kwrwi sani achomsa khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok. Patimung swrangsal sanja jorao Lephunga thanani Baniapara amchaio. Abai hor khamani patimungni koktwma mankheno sangrong salo patimung thaio thangwi a nukhungni bororok bai malaikha Lephunga blockni BSC chairman Ranabir Debbarma tei BDO Narendra Debbarma. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Baniaparani tongnai Suchindra Debbarma swrang salo bihik tei bwsarokno twiwi jaitini nogo beraina thangjak tongmani hwnwi. Abai joraono achomsa nogo bachakha hor jwlai. Phiyaba horo nogo phaiwi nugwi mankha khungsa tongthai nok tei nok bisingo tongmani joto manwi khwnwi khamwi tongmani. Patimungno nugwi logi logino koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Mohanpurni khungsa fire engine. Aboni yagulo fire service ni adongrokni chaitokma bai yaphao phaikha hor jwlai. Phiyaba fire service ni adongrok sokpaiya sani swkangno khamwi thangbaikha. A patimungo 1.5 lakh rangni rubber sheet bo khamwi thapla chakha. A patimungo jotoi 5 lakh hai deramungo kwlaikha hwnwi sakha nokphang. তো আমি তো কালকা রাত্রে তো আমি বেরবার গেছে, ঘরে কেউ লোক নাই আর। কেমনে যে আগুন উঠছে, এটা আমি জানি না। বাড়িতে কেউ ছিল? নাই। বাড়িতে কেউ ছিল না? কি কি ক্ষতি হয়েছে? ক্ষতি হয়েছে মানে রাবার 1.5 লাখ টাকার মতো গেছে। আর বোম্বা, সোনার, রূপা গেছে। যে বোম্বা এর মাসে পেট তো এই লাগে টাকা জমাইতেছে আর 60-70,000 মতো জমায় রাখতে লাগে। অ্যাডমিশন? না, না, ও বোম্বা, ও ট্রিটমেন্ট লাগে আর কি। এখন বউ? ও হামজাকতা আর হামজাকতা। আপনি বৌমা লাগিয়া? মানে আমি টাকা জমাই রাখছিলাম আর কি। 2-3 মাস হলে তো ডেলিভারি হইব, হ্যাঁ। এর লাগে আমি টাকা জমাই রাখছি 60-70,000 টাকার মতো। এটা সব গেছে। এটা কি শর্ট সার্কিটে আগুনটা লাগছে নাকি আপনার সন্দেহ মনে? না, সন্দেহমূলক না। কেউ, আমি কেমনে কব এখন? ঘরে নাই। কেমনে আগুন জ্বলছে, কেমনে হইছে? আমি কেমনে, আমি তো দোষ কেমনে দিব, আমি কেমনে, আমি দোষ দিতে না। কেমনে হইছে, এটা আমি জানি না। সঙ্গে সঙ্গে কি ফায়ার সার্ভিস আসছে? সঙ্গে সঙ্গে 1 ঘন্টা পরে আইসে আর কি। 1 ঘন্টা পরে আইসে যে স্যার, তো এই সাইডের চালটা কিছু রাখছিল আর কি। এটা তো বাজছে। আপনার নাম কি? শচীন্দ্র। এই এলাকার নাম? এলাকা বানিয়াপাড়া। বানিয়াপাড়া। কোন ব্লক অন্তর্গত? হ্যাঁ? কোন ব্লক অন্তর্গত? লেফুঙ্গা আরডি ব্লক। আপনি কি করেন? আগের মেম্বার আসলে আর কি। এখন কি করেন আপনি? আমি এখন আমি কৃষি। কৃষি। Yang tei khaksa phaising abahai patimungni koktwma mankheno sangrong sal debora patimung thaio thangwi a nukhungni bororok bai malaikha Lephunga blockni BSC chairman Ranabir Debbarma tei BDO Narendra Debbarma. Aboni yagulo nokni bororok bai salaikha koklam. Bepar hwnkhe miya sarigo, sarigni thik 6ta ba 6:30 mohai time o chwng khnakha je Bainaparani Sochindra nok hor nangkha hinwi. Oboni logi logi no chwng chini o amchaini fire service no call khaiwi borok phaiwi borok hor bwtha phaikha. Haiphano borok phaina swkangno je chwng oro hai nukha, fire service gari phaina swkangno nokni manwi rok jotono khamwi thangbaikha. Hwnkhe bo hai khe khamkha hinwi chwng tabuk nai naima hwnkha khe oro je current short circuit wngwi bwdwi khamkha hinwi chwng khobor mano. Bono bai chwng chini block ni torof theke tei sorkari torof theke bono chwng joto mansak chwng help khlainai. Tabuk chwng borokno oroni local je tehsildar bono chwng ringwi tongo. Boni sate sate chwng SDM ni maidyome je bongni tam tam khoti puron chwng bono riman chwng borokno chubanai. Emni tam tam khamkha emni bini. Boni nokni je sakni kanmari simi borok marakha. Tei baki je document tongmani chwrairokni school dress, tei rang puisa, tei bongni furniture, je tongbaimani joto bebak rangchak chisa, rangchak rok. Ja tongmarok jotono khabai thangbai, tei rubber sheet koyekta tongo oro, amo khamai thangkha. 1.5 lakh taka haini rubber sheet je tongmani, abo chwng khnakha, khamai thangkha hinwi. O kamini mung? O kamini mung khe Bainiapara, mo village committee ni bumung khe kai Uttor Bujungnagar. Abohai patimungno nugwi nokni bororokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang.